Velika novost u Dubrovniku ove godine jeste da je uspostavljen red konačno oko samog Starog grada. Dakle, gužvi u saobraćaju, problema sa prolaskom do Starog grada ne bi trebalo da bude. Za koga? Za one koji tu žive ili za one koji tu imaju sopstveni smeštaj ili za one koji koriste javni prevoz. Jer uspostavljena je zona ograničenog saobraćaja. Za mene vidite znak koji pokazuje da na tu stranu nizbrdo ovde Zagrebačkom ulicom mogu da siđu samo vozila koje imaju posebnu dozvolu. Zapravo radi se o tome da je postavljena kamera pored koje prolaze automobile, koja prepoznaje tablice i ako su vaše tablice ubačene u sistem, jer živite tu dole, nemate nikakvih problema. Ako vaše tablice nisu u sistemu, svaki put kada prođete pored kamere čeka vas kazna od 260 evra. Jedini način da kao turista siđete dole legalno, ne platite kaznu, jeste da rezervišete smeštaj koji ima sopstveni parking ili sopstvenu garažu. Onda u roku od 3 dana od vašeg dolaska vlasnik smeštaja prijavljuje vaš automobil sistemu, dakle ubacuje vaše tablice i nemate nikakvih problema.